di barisan-barisan terdepan untuk bisa lolos ke babak.